Pokoj. Paz. Peace. Paf. Pace. Cutucha. Carinho. Tenderness. Carinho. Afeto. Radost. Alegria. Joy. Alegria. Joia. E wast. Amor. Love. Amor. Amore. Fukierki. Doces. Sweet. Dulces. Caramelle. Zdrowie. Saúde. Health. Salud. Salute. Tradizia. Tradição. Tradition. Tradizia. Tradizia. Regina. Família. Family. Família. Família. Przyjaźni. Amizade. Friendship. Amistade. Amicizia. Christmas, Christmas, happy, today is Christmas Day.